Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo itaalawas ang napaubuan. Disgrasyada, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ado kanumot tagsaksakit nga ubing dito'y purok tayo. Masapol amayuman ko makadagiti masaknan da ito'y. Mangibaunak kadagiti mapan mangipakam mo di health center. Nabayag basitan nga awan tim imay dito'y kadagiti aggapoy di health center. Hangga po siguro, tadayo dito'y. Umuna pa'y dagiti as-asidag. Basta agbaliw ti klima, agraira ti agduduma asaksakit. Sana bale, mangibaunak kadagiti mapan mangiyuman kadagiti masaknan. Kaano nga ta umay dito'y a health worker? Urayan tayo asumangpo at dagiti imbaon ni Kokoy, amang ipakaamo kadagiti masaknan. Nakita ka na pa ni Ivory nga anak mo iji pag-uumungan dagiti tattao no adda maangay nga aktibidad dito'y lugar tayo. Amo na ngamin nga umadani nga adda umay mangtaming kadagiti masakit. Isuan na pan siguro nagdalos. Nasingpot ni Ivory nga anak mo. Adu pa'y ti mangraem iti kinapintas na. Maay-ayo akmat iti kinapintas ti anak ko. Natulnong pa'y no adda ibagami kan ko ana. Ado, ti agrayo kan kuhan Kat adda ka din sinungbatan na. Awan pa'y matimbagbagan na. Naemakan na singpat abalasang. Kaano pa diti yung may dagiti mangagas diti purok tayo, ama? Intun bigat ka no. Da kayo iti inam timang sango kadakwada. Adda ka din napatag-apapanan nyo, ama? Mayra na nga may tigayam ko ani negosyante, ani Conrad. Agatang kadagiti produkto dito lugar tayo. Kasta ka di, ama? Adamat kat din ni nana siya. Naayat at tumulong no da umay diti purok tayo. Idaulwam dagiti babae amang sangaili, kadagiti umay amang ngagas. Kada kami matimakamu iti umay aggatang, kadagiti produkto. Nadlaw ko ano umay ti agatang kadagiti produkto tayo. Saan ka amaragsakan, anak? Ha? Kwa ina. Saan mat? No makita ti amam adi mo sa nga ilyan ti gayim na. Sigurado ang makapungtot. Sang nga ilyak mat no umay dito'y balay, ina. Iso lang tinaanos nga umay gumatgatang kadagiti produkto tayo. Iso asaan akayat ti amam agumura jay tao. Maawata, no apay anapatag ka ni ama ni Sir Conrad, ina. Nasayaat. Awan ngamin ti makaanos asumang at dito lugar tayo nga umay aggatang. Adong hagpaiso ti produkto dito'y, tanalawa at tanap. Ngam, aglasat pa iti na nga to abantay, no mapan ilako. No kaano arugyan dati kun ada kalsada nga agturong dito. Ijay purok tapaw at tribo ni Pangulo Kukoy ti papanan tayo ita. Ado ka no ti masakit ijay. Kapilitan na mangikuyog ta kadagiti agawit kadagiti agas nga ited kadagiti masakit ijay, ma'am. Wen nga rod, narigat mo't ngamin no isuda ti sumalog amang imet kadagiti masakit na. Isuada tayo lang ti dumanon ijay ayanda. Kaasimat dagiti taga purok tapaw. Adupay mo ti residente ijay. Kay kayat dati agnad ijay. Tanalawa ti mamulaan da ijay. Nadamag pa'y ti daga. Pasaray numapanta ijay. Adu ti ited da kadata produkto da. Imbaglakit din Tano ibaon ti Pangulo da aniko ko'y dagiti lalaki amang isalog. Mayat damat. Naimbag ta na kaumay kamanan gayam. Kat anya ngay a produkto ti kayat mo agatangan, taiso ti paisaganak. Nagitag duduma prutas gayam. Tiklis ti pangikargaan na, tapno sana matadal. At damat ki din nakasagana at tiklis a pangikargaan da. Bilinam nga ruran dagiti lalaki. Ta mapanday baga karagiti addaan iti mulang agburasdan. Un gayam, itamat lang. Iyagda amin dito arubayan. Mamaminsan da nga ibunag nga isalog. Agora talang dito yan agayam.
Ariglado gayam. Agpairwarak iti arak apag sangwanta. Awan samot ita tinapintas sa balasang mo, gayam. Kwa gayam. Tumultulong kadagiti nurse kan doktor, ang mga asikaso kadagiti masakit. Imbaga, tas sana makaran kadagiti masakit. Saan mat siguro? Apay nga dagiti doktor. Kanayon ang masakit ti taminginda. Ngam, saan dapat ang makaran? Sa bagay, gayam, napintas man ti balasang mo. Asino kumangay ti tumawidan na? No saan na siya nga mana? Sakbay gayam, masumalog kami. Alrighted ko ken ka. Sagutan kay ti sing-sing abalitok. Balitok ko nam. Ay na, agyaman ak no sagutan nak iti balitok, gayam. Masakit ka di amin dagiti ubing nga inyagyo dito, eh? One nurse, mas daaw kami, no apay ang nagadun ti agurigor nga ubing. Kaadwan na, kat maikawa da no agbaliw ti klima. Wan sang agpaiso nurse, sigud nga min anapudot. Ita, permi manan alamin na. Kasta ti kaadwan na mapasamak. Ado ti maikawa nga ubing. Nang runa no nakapoy ti resestansya ti bagida. Iso ka di nga ado ti inwaras yo a vitamins, nurse? Wen, balasang ko. Makatulong ti vitamins kadakwada. Napintas ka na singpat dya anak ti Pangulo da dito ya tribo Wen nga rod, kanayon nga umay tumulong no umay tayo dito eh. Apay nga tadi da pagadala ni Jay syudad. Daytamot ti babalawak iti Pangulo da dito eh. Ipagarup da siguro ano mapanti anak da ijay syudad kat maisagmak. Ba nag-asan ang mabalin abyangan ta Pangulo kat nga rod. Dinamag ko na minsan dayta iti Pangulo da kat kasta ti imbagana. Di na kaya ta maisagmak ti anak na ijay syudad. Dayta ti kapanunutan dagiti daduma nga agnaed iti adayo iti syudad. Overprotective da. Ngem ti masakbayan mat ti anak da ti di na mapanunot. May mayat kumamat lang no makaadal da. Wena, ngem di da ngamin kayat amaya dayo ti anak da. Tama isagmak da kano. At dapim musay akabagyan di takabangibang apurok. Mapan kami itinam. Agbati ka, tawan man kita kadagiti dingwan tayo. Matungpal, ama. Mabayag kayo kadi ijay, ama? Sumagmamanulang matngal daw. Hawun gayam. Amangan no umay manan, tigayam ko abayar dagiti produkto tayo. Sapay ko matadda kayon ton inton umay tigayam yo, ama. Ket no bilang awan kami pay. Bilinam dagiti para buras, no anya tigatangan na. Inta nga rudan ta amangan no agtudo. Nagalispay mo nga rud ti dalan no agtudo. Wen, tibilin ko ay buri. Dagiti dingwan. Kan umay tigayam ko. Sangailyam. Oray saan mo abilinan ti anak ta. Amuna, aramiden na. Napanan ka din ni gayam kokoy. Napanday ti kabangibang apurok, sir. Saan da ka diya sumangpatita? Saan, sir? Ngam binilin kong dagiti lalaki nga agburas iti produkto agatangan nyo. Nagsaya at agundaway. Karga aktipan nyo kiti pang paturog, tay paangot ko kinukuana. Sigurado ang makaturog. Sir, inakpay di kusina. Agluto akpay. Sana bale, tada umay akadwayo amang kita kadagiti isang putto dagiti na pan nagburas. Sige lang. Umayak to uminom dita kusina no mawawak. Sige, sir. Panawan kayo, pay. Nagado ti tao dito eh. Awan mo't pagyanan ti tao iti unag. Ano santa pa iti agyan dito'y ruwar. Sumublatan to no adda rumwar. Anya ngay nga ron. Agtugaw tapay iti ayan ti dakkel akayo tanalinlinong. Adamot kawayan atugawan dito'y apagtugawan. Ay, kita man latibyagan niya. Saan na mapagpakadaan?
Ubing pa'y dayta kasinsin mo. Ngam mo namot anang ipulang itibulod na abiyag. Awan imnubingan, nubiyag ti pagsasaritaan. Nudumtang ti kedeng ti may sa tao. Awan maaramidan ti posisyon, wano kwarta. Pudno dayta. Uray baknang, di na magatang tibiyag na. Adaytan, adan war. Sumublat na matan, ay unag. Makumikom ni Ivory di kusina. Inayanag ti mapanitayan na. Kat ipaangot ko rin ti panyok nga adaaga sa pangpaturog. Oh, nakatalikod. Di na naman nga da ako ni ti malikodan na. Kalaatek nga aputan ti rupa na babayan ti panyok. Ito, aday ta, manglusdo yan. Maturo ka yan. Apay inaramid mo kanyak na ito, eh. Gaya mo ni Ama, ngam kasto'y tinaramid mo. Ayop ka! Apay nga indadanas nak. Masapol nga awan makaamoy tinapasamak. No di mo kayat apagaramida kiti saan mo ang magustuhan ti amam kan ti inam. Nagdagas ka! Dinadahal mo di masagbayag. Balagan ka. No ibutak-tak mo tinapasamak. Amin akapurukam agtuok da amin. Kayat mo ngagsagaba na iti kapurukam dito'y purok tapaw. Traidor ka! Bako na ba'y matngaro na gayam na ka ni Ama? Awan may baga ti amam. Taadon tinted ko kenkwan abalitok asagot. Awan bibiyang ko kadagiti amin nga intad mo ka ni Ama. Ulitek ha? Balaagan ka. Awan pa'y bagbagaam. Ti inam, ti amam, kan dagiti kapurukam ti agsungpat no agkanta ka. Ni Auntie Sia, at nga tati ibagana. Umayak man. Adda kayo kadi. Aya, adda ka kadi. Umayan, Auntie. Awan nga min ni Ina. Ne, apay akas tati itsuram. Nagsangsangit ka kadi, Ivory. Ha? Awan da Ina, Auntie. Napanday jay ayanti kasinsin ni Ama anatay. Ay, kasta kadi. Isumat lagayam ang nagsangsangit ka balasang ko. Makipagrik na ak itinapasamak. Agyaman ako unay, Auntie. Malading itanak unay itinapasamak. Lading ito tinapasamak basang. Ngam awatan tayo ti panggandang ti Apo. No alaan na ti patpatgan tayo iti biyag. Awan maaramidan tayo. Uwan, Auntie. Manipod na tayo ti kabagyan ti amam. Di ka matanrumrumwar. Kan kanayon ka maikulkulang. Jakman amo, Ina. Kanayon akpay arurusukan. Agbakwarak pa'y itibigbigan. May sa ti kayat asawan dayta. Di mo ibaga nga aginaw ka. Mabalin akasta, Ina. Anya, kasano nga aginaw ka katawan mo't asawam? Diyak mo, Ina. Basta saan ko nga amo. Kasano dayta anak ko? Asino ti ama ti sikog mo? Masapol nga ibagam, no asino ti ama ti sikog mo. Saan ko nga amo, Ama? Awan ti amo. Di mo kadipay ibaga no asino? Ane, Ama. Awan ti amo. Di na ko masaktan. No di mo kayat asaktan ka. Pumanaw ka dito'y balay ko. Diyak kayat amay babain, gapukan ka. Awan basol ko, Ama. Anya nga awan basol mo? Diyak kayat ti may babain, gapukan ka. Iswa pumanaw kan. Sa dino ti papanak, Ama. Apay kumadamagan nak. Mapan ka no sa dino ti kayat mo papanan. Di nakibabain ko nakmanan.
No di mo kayat akabilan ka pa'y. Panaw! Garang gandyang ka! Adda babae ang magmagnay ti igit ti kalsada. Madlaw ang agsangsangit. Sarting akman. Ading, apaya magmagna kalitoy. Adayo pa'y matiti kabalbalayan. Nagapuam ken papanam. Nagapuak ni tatapaw ti bantay, sir. Saan ko nga mo no sa dino ti papanag? Alya. Agkasapulan ti asawa kiti katulong. Kaya't mo kanit agbali na katulong? Sa dino ka di, sir. Ijay syudad. Umika, tane maringatan kaming agbero kiti katulong. Diyos ko, hindi na ko mabaybayan. Sabay ko matapod na anasaya at atao to'y sumurutag. Kaya't mo kanit isumurot kanya kiti balay. Kaya't agbalin ka akatulong. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti seryetay wita alawas ang napauluhan. Disgrasyada, dito'y drama tayo, di masakbayan mo. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y na stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Di masakbayan. Di napalabas, napintas ka nasingpat ni Ivory nga anak ti tribe leader, ani Kokoy. At damat gayam ni Kokoy ani Conrad, amay samot lang ani negosyante, akanayon amapan iti lugar da. Iti may sang aldaw akaawan ni Kokoy, indadanas ni Conrad ni Ivory. Idinadoktalan ni Kokoy nga aginaw ni Ivory. Pinagtalaw na daytoy. Iti panagna ni Ivory iti kalsada, nakita ni Saldi. Papagayam, denggan tituloy ti seryetay ita alawas ang napauluhan. Disgrasyada, dito'y drama tayo, di masakbayan. Diyos ko, di na ko mabaybayan. Sapay ko matapod no anasaya at atao to'y sumurutak. Kaya't mo kanit isumurot kanya kiti balay, tagbalin ka akatulong. Ha? Kaya't nakakas katulong, sir? No, kaya't mo. Nabayagan ngagsapsapol kami. Ngem awan masapulan mi. Sige, sir. Mayatak. Imbag ta nagsabat ta, napanan ka diti anak mo. Napanan? Kat no pinanawak ije balay mi. Napanak nang ala iti dengdengek ije ayan timula mi. Nakita nga daimot na abag. Kaslapay agsangsangit. Di mo ka didinamag no papanan na. Medyo adayumot nga min idinakitak. Saan nga ta sa bali tinakitam? Imposible sa bali tinakitak. Nilakit di Ivory dayjay. Apag iso nga min nga agsikko iji dalan. Ala, inak pa'y man nga rod. Inak kitaan no pudno ati anak ko tinakitam. Apay nga takay-tay iti lugar nga adayo iti kabalbalayan. Nagapuak ijay purok tapaw. Iti rabaw ti bantay. Kaya't mo asawen, anda purok iti tapaw na diabantay. Wan, sir. Pinagtalaw na ti amak. Idinamon na nga agdadagsena. Abo nga ti panakaidadanas ko. Kaya't mo asawen, agdadagsen ka. Kasta nga ron, sir. Nagdagas namin deje anang idadanas kanyag. Apaya di mo indarom. Naturay a tao, sir. Binanlaagan na. Ngano ibagak ka no tinapasamak. At dadakas ang mapasamak iti pamilyag. Ayan ti anak ta. Pinagtalaw ko ti awanan bain na babae. Di ka lang naasyanan iti anak ta.
Pinapanaw mo kit din. Napanan na ngay ngatan. Anyat amok nga no napanan na. Diyak kayat nga adda immoral iti unag ti pagtangak. Kasanon no adda mapasamak ken kuana. Tapno agnakam. Apay adi na ammo a disiplinaan ti pagbagina. Saan arumbang a pinapanaw mo? Kasano itan no awan pagkamangan na? Saan ko naparikot dayta? Ikak iti pagnakman na. Saan asinsinan tinaramid na? Dito yan ti malaymi. Ti asawag ti kasaom tayo so ti mangibagano mano ti sweldo mi ti pinulan ken noan niya dagiti trabaho. Sweldo? Kunayo, sir? Well, saan ka di ang nagsaritaan ta nga agkatulong kay ti malaymi? Ha? Uwan, sir. Adamat laangan pagsweldoak. Agyamanak. Alang Rodel, dumsaag tan ta dapapanak apaman na may tulod ka dita balay. Ada ka di dita ti asawa yo, sir? Well, at na dita unag, ngam kanayon abisi amang butbuting-ting iti cellphone na. Maikawak nga awan ni Ivory ang mga sikaso iti pila dagiti ubing ken nataengan. Dagiti umay agpa-check up iti doktor akaduhata. Amangan no adda na panan na, ma'am. Kanayon nga adda ditoy no schedule tayo ti agserbi ditoy. Damagak tuman ka ni manang aya nga inana. Adda itay ditoy kat. Makumikom dan sa ijay kusina mangisagsagana iti pangaldawan tayo, ma'am. Wan siguro. Iso nga inton mangan tayo, ti panagdamag ko maipapan ka ni Ivory. Uray dagiti ubing. Agdamag na. No apay nga awan dyan mga assist ka dagiti agpa-check up. Manang aya, itaman pa'y nga awan dyan nasingpat nga anak mo. Ay, dayta ti paglading itak, Madam Nurse. Addan sa nang idadanas kan kuana. Idi aginaw, pinapanaw ni Kokoy. Anya? Pinapanaw ni Pangulo Kukoy ti anak yo? Kaasimat. Dayta nga rod ti sidsidir ko no maminsan kin ni Kokoy. No ayan nga taan ni Ivory ita. Itapay, takasapulan na ti pannaranay. Sana pinapanaw. Diyak mo kin ni Kokoy, Madam Nurse. Diyak pa'y kat makaturturog amang pampanunot. No sa dino tinagkamangan ti anak ko. Susapo. Asino nga tamot ti dakas ti kababalin na anang idadanas iti nasingpet abalasang mo. Kaya't ko kumamot amaamuan. Ngampulos asan nga ibaga ti anak ko. Manang aya. Amangan no binalaagan ti nang idadanas. Iso asaan nga ibaga ni Ivory. Kastanga-tanga agpaiso. Iso adi na ibaga no asino. Grabe, tinapasamak ka ni Ivory. Angam ti saludsod. Ayan na nga ta ita. No si Malog dito'y bantay. No saan nga ijay syudad tinagturungan na. Nalabit nga ijay ili. Lara, kasanuta nga ta ang matulungan ni Ivory. Kaasimat. Ayan na nga ta ita. Ay, mas daawak mat iti kinatangkan ti puso ni Pangulo Kokoy. Day tamat ti pagsidaawak. Kasanon no maisagmak. Ay, kaasimat ni Ivory. Kasanuta ang maamuan ti ayan na. Tapno maarayat ta. Kaslaawan ita ti balasang mo, gayam. Pinapanaw ko ti awanan bain nga anak. Mangipabain. Apay ko mamangibabain. Agdadagsan kit din. Di namot nga rod ibaga no asino ti awanan bain anak kaalaan na iti sikog na. Masikog ko na gayam. Amok la kumano asino tinang sikog kan kuana. Tapapo orak asibibiyag. Ayan nga roditan ti anak mo. Saan ko nga mo? Awan ka rin ti pamalpalatpatan no sa dino tayan na. Sa anak nga interesado ang mga mo, no sa dino man ti ayan na ita.
Imbagkat ti sabali at tao, tamuda nga isakit ti anak ko. Ngam si kang ama na, pulos. Di nakman babalawan. Amok ti aramida. Saan ko pinapanaw no husto ti aramid na? Kasanon no adda nang idadanas kan kwa na, ngam mabutang amang ibaga. Kukoy na singpat ti anak ta. Nangidadanas kunam? Hanggang apay adi na ibaga. Kuna ni Nurse Connie, nga amangan no adda nang idadanas, sada binalaagan adi na ibagbaga. Imbagam ka di nga agdadagsan ti anak mo. Di ka lamabain. Dinamagda no apay nga awan. Imbagak a pinagtalaw mo tamasikog. May saka matadang nga. Apay nga imbagam amasikog. Saan ko nga ibain tipod no? Diyay ko na ni Nurse Connie nga amangan no indadanas da. Pinapanaw mo kitin. Ayan ti pusom kas ama. Nakunam nga agdadagsan ka. Kayat mo nga itidto ka na kami ti anak mo. Saan ko mabalin nga ipadawat ti anak ko, sir? Kasano ang masuportaram to ti anak mo kat awan mo't asawam. Agurno nga, kabayatan ajak pa'y nagpasngay, sir. Itid mong tulangan kanyak no may pasngay mo. Saan, sir? Siyak lang ti adakarbangan na iti anak ko. Kasano ang makatrabaho ka no may pasngay mo. Asinon to nga iti mga awiri ti ubing. Dinakbaybayan ti apo, sir. Diyak kayat nga ipadawat ti anak ko. Diyak makatulog. Mapanak man pa iti kusina, tayo nak uminom. At akasasaon ni sir iti cellphone na. Denggak man. Well, sir, masikog aganak kang pasanti sa magmamanabulan. Masapula dak kalagatan, titid mo kanyak no ilakok ken katiubing. Okay, awagan kanto no aganakan ti babae. Alam ton ti anak na. Diyak ipalubos Okay. nga agbaligi Bye-bye. kay didaka sa panggap mo iti anak ko. Pumanaw akong dito eh. Agsubli akong ijisilid ko. Asino ti ammo manapingat nga agrayo ka ni Ivory. Aduda, ngam na sisingpet da. Awan ti amok abastos takabuteng da ka nga amana. Asino ti namnamaam anakasikog kan kuana. No saan mo kumaapinapanaw? Mabalin nga inayayok. Tapno ipudno na no asino ti ama ti sikog na. Maamwak laang no asino ti nakasikog kan kuana. Papuurak asi bibiyag. Kasano kumaamaamuam? Kat pinagtalaw mo ka nga rod. Adda ka dinamnamaam anagturungan na. No saan ka kumaadaras sudos anang papanaw iti anak ko? Adda kumaita dito'y sibay ko. Rumbang laang tikas dya iti tao ng awan disiplina na. Kasanon no agpaisoan na idadanas. Kinaawan ka di ti disiplina tikas jay. Ti anak ta ti biktima. Isu arumbang atulungam tasika ti amana. Ato ti gatas ken bitaminam. Masapula nasalon ato ti ipasngay mo. Apay nga aramidan nyo daytoy, sir. Saan nyo matakapin ano ti ipasngay ko? Di mo ka di kayat atulungan ka. Agyaman nak, no napudno day ta atulong nyo, sir. Sapay ko mataawan ti laok na amadi. Anya ti kayat mo asawan. Apaya mani ako nam. Ha? Awan, sir. Ulitat ti agyaman, sir. Sige nga, Rod. Inak idulin day ti intadyo. Kayat ko, analungpo ken nasalon at ti ubing. Dapno na nga to ti presyo na inton ilako. Diyak ipalubos nga agbaligi ni Sir Saldi iti panggap na. No kabulanak ton, agpakadak iti asawa na. Kat pumanawak iti balayda. Idulin ko mat amin nga inted da asweldok. Tapno adda aramatak no agpas ngayak. Saan ka di pa'y nagaw-awid ni Ivory? Saan pa'y nga rod?
Madukutanak ijay balay mi amang pampanunot kan kuana. Isong mayak dito ayan mo. Takayat ko ti makipatpatangkan ka. Napanan nga agpaiso ni Ivory. Nabayag basitin asaan ang nagpakita dito'y lugar tayo. Mailiwak matan iti anak ko. Kadayon ko mat asidiran ni Kukoy. Gapo iti panang papanaw na iti anak ko. Ay, no siyak mo, ti pimanaw ti anak na. Ay, kat sigurado ang mailiwak mo. Sana bali kumano amok ti ayan na. Danag kaniliw ti marikrik na. Kita man nga agpaiso ti pasamak. Di tay ni namnama ang mapasamak kan ni Ivory ti kasjay. Numaamwak no sa dino ti ayan na. Mapan ko danunan. Uray mabati ni Kukoy ijay balay ngagmay maysa. Mapan kami kano iti igid ti syudad. Ado kano ti masakit ijay. Agraira ti dengue ijay. Sayang ta pinagsina data, ma'am. Sabali mat agrupo ti pakikuyoga. Agkasapulan ngamin iti sabali a barangay. Kat sika tinapili ang maipan ijay. Sayang ta saan ta ngagkuyog, ma'am. Sana bale. Tadan tumatlang panagkita ta. Adupay a barangay ti agkasapulan iti medical mission. Hawan matkit di ma'am. Ngam, kuna nga minti nga to, nga mga no sabali ka no abunggoy ti pangipananda kanya. Anya nga rod, kat saan mat ada tayo ti boss. Adda pa'y nangat nga to ngamda tayo, Lara. Anay ko, apay akalata nagsakit ti tiyan ko. Sabi sa anak pa yan nakapanaw dito'y balay da Sir Saldi. Oh, anya ka diti mapaspasamakin ka, Ivory. Kasla marigatan ka. Aganakan samatan. Palubusan da kumapumanawan, sir. Kaya't kunti pumanaw dito'y balayo. Sana mabali na pumanaw ka. Nang runa no aganakan. Pagkamangam ko mga rod. Makamo ditan no sa dino ti papanak, sir. Basta palubusan da ka pumanaw. Saan ka makawaya sa pumanaw? No kaya't mo kaduan ka iti ospital. Saanan, sir? Pangaasiyo, di da kon kaduan. Jak ipalubos a pumanaw ka. Akas dati kasasaan mo. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti seryetay itaalawas ang napauluhan. Disgrasyada. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan ba? Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.